Gadewch i ni ystyried y deilliannau cyflawniad ar y sleid sy'n cyfeirio at ffracsiynau yng ngham cynnydd 3. Mae'r datganiad cyntaf sy'n ymwneud â deall bod modd ystyried ffracsiynau mewn ffyrdd gwahanol yn arwain at nifer o gamsyniadau gan fyfyrwyr. Gadewch i ni ystyried llinell rhif sydd yn mynd o 0 i 100. Meddyliwch am ychydig o eiliadau lle byddech chi yn gosod hanner ar y llinell rhif yma. Nawr, pe gwnaethoch feddwl am 50, yna rydych chi wedi meddwl am yr hanner fel gweithredydd. Mi wnaethoch gyfrifo hanner o 100, sydd yn hafal i 50. Fodd bynnag, pan rydym yn lleoli hanner ar llinell rhif, yna ar y raddfa hon dylai'r hanner, neu 0.5, fynd tua fan hyn. Mae hyn yn meddwl am yr hanner fel rhif ac nid fel gweithredydd. Ac ni ddylai bod ofn arno mi ymchwilio'n ddyfnach i ystyr hanner. Mae enwau mathemategol ar gyfer rhannau ffracsiwn. Rhifiadur yw'r enw ar gyfer top ffracsiwn. Enwadur yw'r enw ar gyfer gwaelod ffracsiwn. A'r enw ar gyfer llinell y ffracsiwn yw'r vincwlwm. Ffordd arall o ysgrifennu hanner yw i ysgrifennu'r swm rhannu 1 rhannu hefo 2. Yma mae'r symbol rhannu hefyd efo enw ei hun. Hwn yw'r obulus. Dylid rhoi amser yn ystod cam cynnydd 3 i ymchwilio i ffracsiynau mewn dyfnder, terminoleg ffracsiynau, y cyfrifiadau sy'n gysylltiedig â ffracsiynau, y gwahanol ffyrdd o ddehongli ffracsiwn. Mae dealltwriaeth o ffracsiynau yn hanfodol ar gyfer llawer o'r mathemateg sydd yn dilyn yn ystod camau cynnydd 4 a 5. Mae'r ail ddatganiad ar y sleid am ddeall y berthynas wrthro rhwng enwadur ffracsiwn a'i werth, yn sôn am allu cymharu maint unrhyw ddau ffracsiwn. Mewn ymchwil a wnaethwyd gan Dylan William, gyfynwyd i fyfyrwyr 14 mlwydd oed yn Lloegr ddewis y ffracsiwn mwyaf allan o'r parau canlynol. Cafodd 90% o'r myfyrwyr yr ateb i'r cwestiwn cyntaf yn gywir gan ddweud bod 5 seithfed yn fwy na 3 seithfed. Cafodd 75% o'r myfyrwyr yr ateb i'r ail gwestiwn yn gywir gan ddweud bod 4 pumed yn fwy na 3 chwarter. Ond beth am y cwestiwn olaf? Rhowch gynnig arni eich hun yn gyntaf pa ffracsiwn yw'r mwyaf yma, 5 seithfed neu 5 nawfed. Yn yr ymchwil, dim ond 15% o'r atebion i'r cwestiwn yma oedd yn gywir. Nawr, mae'n demtasiwn yma i feddwl gan fod 9 yn fwy na 7, yn rhaid bod 5 nawfed yn fwy na 5 seithfed. Ond, mewn gwirionedd, y gwrthro sydd yn wir, mae 5 seithfed yn fwy na 5 nawfed. Dyma beth mae ein deilliant cyflawniad yn ei ddweud. Rhaid i ddysgwyr ddeall y berthynas wrthro rhwng enwadur ffracsiwn a maint y ffracsiwn. Mewn geiriau eraill, wrth i enwadur ffracsiwn gynyddu, fel y mae o yma, o 7 i 9, yna mae gwerth y ffracsiwn yn lleihau. Eto, dylid sicrhau amser yn y cwricwlwm newydd i wreiddio'r syniad yma a datblygu dysgwyr sydd efo dealltwriaeth gysyniadol ddwfn yn ymwneud â ffracsiynau.